Evretimizden dübürlegen dumandı toya kutlu olsun. Toylarınız toyma olasın. Ayın tuğan armasın, kartların kıran varmasın. Kıyadan gözde tartatın, sinirsin kızar karlışın. Elimin bolsa kartı var, askarlı tauday dertı var. Ülkemi sıylap kürmettin, Kazak'tın ata salgı var. Kazak'tın ata salgı var. Olsunşa aman atamız, olsunşa aman apamız. Tülegen dayım jaksı var. Bolsunşa kabul batamız. Anısın abzal ağalar, ağalar jarkın jağalar. Сендерді асыл болмаса, біздерді кімдер бағалар. Армысың ерке жеңгелер, жеңгелер үйге мүмделер. Береке байлық бастауы, сендерге кім бар пенделер. Сендерге кім бар пенделер. Армысың құрбы құрдастар, сырмыне сырлы сырластар. Сендерді сері болмаса, Аш атуды кім баста? Ассаламу алейкум, қазаны қайнаған, ажары жайнаған, ұрпағының қызығын ұлы той қып тойлаған, берекелі әулеттің мерекелі дастарханына қош келдіңіздер. Жүздеріңнен көрем шаттық арайдың, болсын солай әрбір күнің, әр айың. Тойларыңыз құтты болсын халайық, тойларыңыз құтты болсын ағайын. Арма тойға жиылған қауым. Енді шардақта ағайын мың жылдыққа жалғасқан туыстығым. Құда деген бақтығым, ырыстығым. Құданың айтқаны заң қазақ үшін. Құдамыз не тілесе дұрыс бүгін деп, баршамыз орнымыздан тік тұрып, шапалақты көп соғып, айқайменен ат мінгізіп, шапалақпен шапан кигізіп, той төріне әулетіміздің жаңа құдаларын қарсы алайық. Қошеметтеріңіз. Той төрінде жаңа құдалар қошемет, билеп-билеп кіреміз. Айда! Жанып тұрған жұлдызсың, құлпырған сен құндысың. Қара туған елігім келіні бол сен біздің. Құда болып қайтайық, жиналдың маңайын. Көкпі тартып жамбатып, ауылында алмап жатып, бір марқайып қалайық. Бәрін жақсы ұғамыз, біз ұнау құдамыз. Әлгеріден біргеміз, ажырамай іргеміз. Ойнайық та күлейік, құда болып жүрейік. Айхон, құда болып, құда болып, құда болып жүрейік. Айхон, құда болып, құда болып, құда болып жүрейік. Бәрекелді құрметті құдалар, төрден алған орындарыңыз әр қашан осылай төрде қалсын деп тіледік. Ендеше құрметті ағайын, жүздеріне нұр, қадамдарына гүл біткен мың жылдық жаңа құдаларымыздың құрметіне тағы да бір қошемет болсын. Беу қыздар деймін да. Тыңдап тұрмыз. Біздің жігіт осал жердің жігіт емес. Түх шіркін. Білсеңіздер, ханзадалардың өзіндей. Өйді. Бекзадалардың көзіндей. Пах шіркін. Нағыз жігіттің серісі. Әй жігітім, жігіттерің сондай сері болса, ортаға шақыр, мұна жиналған дейім жұртпен таныстыр, солай емес бағайын. Енді шардақты ағайын, құрметті қонақтар, әкеден өсет алған, анадан қасет қонған, ардақтаған еліші, табындардың серісі, теңімді таптым, жұлзымды шақтым деп отырған мадияр ұлдарыңызды қарсы алыңыздар. Қошеметтеріңіз, алдарыңызда мадияр ұлдарыңыз. Өзгелерден дара туған, өр намыстан жаратылған. Бабасының батырлығы қанмен бойға таратылған. Қаршымның қара таудай даласы бар.
жұмын. Көшеме қорғаймын бара солым. Намысын қолдан бермес қазақтың баласы оның. Қасерлі алашымын қорғаймын бара солым. Намысын қолдан бермес қазақтың баласы. Бәрекелді, бәрекелді, нағыз білекті де жүректі жігіттің серісі екен, солай емес бағайын. Ендіше Мадияр серіге тағар сын жоқ, бірақ біздің қызда да мін жоқ ағайын. Қыз жібектің өзіндей, Баян сұлудың көзіндей, Айша анамыздың кемеңгерлігі, Зере анамыздың даналығы дарыған. Ай десе аузы, күн десе көзі бар, инабатты да ибалы. Тек тәулеттің қызы. Ендеше сіздер рұқсат етсеңіздер той төріне осы әулеттің жасты жаңа келіні жансая қыздарыңызды алдыруға кезек берейік. Әрине сіздердің құрмет қошеметтеріңізбен. Қошеметтеріңіз ардақтағы айналдарыңызда айдай сұлу ақ келіндеріңіз келеді. Құрметті қонақтар, қандай тамаша!